Reguregu. Earlier this morning, we saw the Fijian government delegation, Judicial Department delegation, and the Parliament of Fiji delegation. As we wait, the diplomatic corps and the CROP agencies, which is the Council of Regional Organizations of the Pacific, led by PIFS or Pacific Islands Forum Secretariat, will be joining in. As we can see, the dignitaries are making their way to the tent where they will then be seated before they present their isevusevu. For those that are familiar with Ratu Epeli's political career, you will know that he began during a period of national instability and transition. After the 2000 political crisis, he was considered for the position of PM, but he withdrew in favor of a consensus agreement. He was then appointed Deputy Prime Minister in August of 2000, serving under the Prime Minister Laisenia Qarase, and again held the role in 2001. Later that same year, he was elected Speaker of the House of Representatives, serving until 2006, overseeing parliamentary proceedings during a critical period of democratic governance. In terms of public health advocacy, Ratu Epeli was appointed in 2005 as UNAIDS Special Representative for the Pacific and became a strong regional advocate for HIV/AIDS awareness, education, and prevention. In August 2006, he represented the Commonwealth Parliamentary Association at the World AIDS Conference in Toronto, in Canada. Ni laki dre sobu vakamalua ko Malolo, era sega ni cecegu na turaga kei na marama ena nodra cabe tiko yani ki valelevu, nodra itikotiko na turaga na peresitedi ni noda matanitu. Era laki vakaraitaka tiko na nodra lolosi ni wai ni matadra ena vuku ni nodra sa mai kacivi na turaga na iTaukei Naisogolaca. Ena gauna oqo era sa cabe tiko yani kina o ira na vakailesilesi, liga ni veiqaravi mai na Council of Regional Organizations of the Pacific, se o vaka kina vei iratou na vakailesilesi mai na Pacific Islands Forum kei na Diplomatic Corps, ena nodra kauta tiko yani na nodra lolosi era laki vakaraitaka ni ra duavata tiko kei na nodra lolositaka tiko na nodra sa mai kacivi na turaga na iTaukei Naisogolaca. हम एक बार फिर आपका स्वागत कर रहे हैं। देश के कूटनीतिज्ञ, Pacific Islands Forum, Council of Regional Organizations of the Pacific, Fiji के चौथे राष्ट्रपति, पेशेवर सैनिक, जन स्वास्थ्य एडवोकेट स्वर्गीय रातू एपेली नलैतिकाऊ के सम्मान में सरकारी भवन के प्रांगण में अब अपना जो इरेगुरेगु है, साथ में सेवुसेवु पेश करने के लिए आ चुके हैं। सबसे पहले सरकारी प्रतिनिधिमंडल, जिसकी अगुवाई प्रधानमंत्री सितिवेनी रबुका ने की थी, ने आज अपना रेंगुरेंगु पेश किया। फिर न्यायपालिका यानी जुडिशरी ने अपना पेश किया। साथ में संसद भवन के प्रतिनिधियों ने भी स्वर्गीय रातू एपेली के प्रति श्रद्धांजलि अर्पित की। रातू एपेली ने 2009 से 2015 तक फीजी के राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया और उन्हें जनता का राष्ट्रपति माना जाता था। उनका संबंध गहरे शाही वंश से था। Ratu Epeli was recognized with numerous honors during his lifetime. From Fiji, he received the Companion of the Order of Fiji, Fiji's highest national honor for distinguished service, and the Meritorious Service Decoration, awarded for exceptional service to the nation. From the United Kingdom, he received honorary awards including Officer of the Order of the British Empire, Lieutenant of the Royal Victorian Order, awarded for personal service to the Crown, Knight of the Order of Saint John, recognizing humanitarian service and contributions. Au vakaturaga saka tiko i Kubuna. Vinaka saka. Qai tikotiko saka na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Wa! Oi, oi, oi. Sa vakaturaga saka tiko na kena matabure turaga vakatini. Vinaka saka. Au sa maroroya saka tiko na siga edaidai. Da mai duavata saka tiko ena vuku saka tiko ni sa rogo saka tiko na kaci ni Kalou. Loma saka ni nodatou itikotiko saka vakaturaga. Sa vakaturaga saka tale ga na lotu i Jisu Karisito. Na kena italatala. A ilesilesi ni bose ko Viti, maroroi saka tiko kina na nodaru itikotiko saka vakaturaga. Sa dabe saka tale ga na gone turaga na Roko Tui Bau. Dua saka tiko na ilakolako sa cabe saka tiko mai na yakavi ni siga edaidai. Su kena tamata au kacivi meu tubera na kena kamunaga. A ilakolako sa cabe saka tiko mai ena mataveitacini vakaveimataki. Ni veimatanitu ena noda wase vuravura era sa mai tiko saka tiko ena dela ni nomudrau soso vakaturaga me ra maroroi tiko na itavi, colata tiko na kena veiqaravi. Era sa dabe saka tiko na nodra iliuliu ena vuku ni veiqaravi era kacivi vata kina. Nodaru vanua ni veimataki saka nodra itikotiko na gone turaga, na peresitedi ni vanua vakaturaga o Nauru. Era sa dabe saka tale tiko ga na marama na ivukevuke ni minisita ena loma ni ministry ni veika ni matanitu tani. Era dabe saka tiko na siga edaidai na vanua saka e Natusara. Nodra itikotiko saka na gone turaga na Tunidau, gone turaga na Ramalu na Tunidau ni Bokola. Na kamunaga sa cabe saka tale tiko ga mai Burebasaga. Dra itikotiko na gone marama bale na Roko Tui Dreketi na Vunivalu. A cabe saka tale tiko ga mai na matanitu veiwekani qaqa na Tovata kei na Burebasaga vakaturaga. Sa kamunaga saka tale tiko ga mai loma ga ni nomudrau itikotiko vakaturaga mai Kubuna. Dra itikotiko na Tui Kaba na Vunivalu. A rogo saka tiko na kaci ni loma ni nodaru itikotiko vakaturaga. A uru saka e dua na drotini ni nodaru vanua. Dua na bula. Drau rai saka tiko mai, drau sa raica ni sa tawa vakavinaka tiko na loma ni nomudrau itikotiko, sa vakaraitaki saka tiko na bula yaga. Na bula e maroroya na vanua. Na bula e maroroya na isulu ni mataivalu e Yadara. Na bula e maroroya na iwau ni vanua e Yacalata. Ena kena veiliutaki era kacivi me ra qarava dua na itabagauna. Cibi saka tiko kina na vanua o Viti. Cibi saka tiko kina na vanua o Kubuna. Ia ni sa rogo saka tiko na kaci, eda sa mai dabe saka tiko na siga edaidai. Sa tawa saka tiko na loma ni vale me ra mai vakaraitaka saka na wai ni matadra kei na vakavinavinaka ki na vanua vakaturaga saka o Kubuna kei na kena mataivalu. Ni bau soli e dua na kena dra turaga me isuai ni cakacaka ena loma ni matanitu o Viti. Drau rai saka tiko mai, sa sega ni qai yaga ga e Viti. Sa vakilai saka tale ga na veimatanitu ena veiyasai vuravura. Kamunaga sa ivakaraitaki saka tiko ni dua na yaqona sa tiko i matamudrau. Sa isevusevu saka tiko vakaturaga. Rokovi dua ka saka tiko na tikotiko vakaturaga. Daliga ni tibisiri sa tiko saka i matamudrau. A ikuri saka tiko ga ni nomudrau iyau na gone turaga. Dua saka tiko na kena magiti sa tiko saka i tuba kei na kena icoi kei na kena waqa ni vola. Me ikuri saka tiko ga ni veiqaravi drau sa veivakarautaki saka tiko na gone turaga. Na vosa saka ni cava meu kaya? Sega saka ni na vakuria na vatu. Sega saka ni vakuria na iyau. Ni veivakatutari vata kei na cakacaka sa mai qaravi oti. Ni veivakatutari vata kei na cakacaka ni kena maroroi saka tiko na vanua, na vu ni kaci, na loma ni vanua vakaturaga saka o Kubuna. Sa sega saka ni qai veireguci rawa kei na veika e kau saka tiko mai na siga nikua. Au vakabauta niu sa duavata saka tiko kei na gusudra na veitacini vakaveimataki era sa dabe na siga edaidai ni sa neimami masu tiko. Me na qaqa tiko o Kubuna. Me na tubu tale na veisosomi yaga na veisiga ni mataka. Me ra tomana na itavi. Tavi era qarava. Turaga bale kei Kubuna era sa liu yani. Mai tomana na gone turaga na iTaukei na iSogolaca. Keimami sa masu tiko ni na vakaikuritaki tiko ga. Me na vakatamani saka tiko kina o Viti. Me maroroi saka tiko kina na itikotiko vakaturaga. Se vosa saka ni cava meu qai kaya, sa sega ni qai vakuria nei yau, nuitaki ni drau na ciqoma. Balabalavu na vosa ni kamunaga. Sa cabe vakaturaga saka tiko mai na loma ni matanitu vakaveitacini, vakaveimataki, era sa dabe saka tiko na siga edaidai. Ra dabe saka tiko na kena veiliutaki, ra tikotiko na mata ni veimataki ni matanitu levu o Nauru. Dabe saka tiko na marama na ivukevuke saka ni minisita ena loma saka ni ministry ni veimatanitu tani. A dabe saka tiko na kena imataivalu sa tiko saka na siga edaidai. Sa cabe saka na kena vosa i Kubuna. Nodra itikotiko saka na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba, sosoraki atu. A ciqomi saka tiko mada ga na kamunaga. Kamunaga na vatunivanua. Na iyau vakaturaga. Kamunaga na ireguregu saka vakaturaga. Vinaka saka vakalevu na veinanumi. Vinaka saka vakalevu na nanuma tiko na veiwekani Kubuna. Sa mai biuti keda e dua na turaga sa yaga. Sa vakaraitaki tiko ena siga edaidai. Au dulaka saka na kamunaga i lagi. E sobu saka tiko mai na veivakalougatataki. Ni kalougata tiko. Kalougata saka tiko na veiqaravi na siga edaidai kei na vo ni siga sa tu i liu. Tubu saka tiko ga na lotu. Na vakararavi tiko ga vei Jiova me da bula. A kacivi saka tu na kamunaga. Kamunaga na vatu ni vanua. Kamunaga na ireguregu vakaturaga. Sa cabe vakaturaga saka tu mai na veitacini veimataki. Veiqaravi saka tu ena noda vanua saka o Viti. Ka ni dau mai tubera saka tu kina e dua na kamunaga. Sa dabe saka tu ni kena iliuliu ni peresitedi na mata ni vanua mai Nauru. E nodra vanua na turaga na Tui Nauru. Era sa dabe saka tiko na ivukevuke ni palimedi ni noda vanua ka minisita ni veika ni veivanua tani. Sa cabe na kamunaga kei na kena vosa, kei na kena iyau, kei na kena magiti. Valelevu i Kubuna, vosa na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. Sa vakavinavinaka saka tiko kina vakalevu ena vuku ni veivakamenemenei kei na kena vakaturagitaki saka tiko na ilakolako dou yaco saka tiko mai ena siga levu edaidai. Sa ka dina saka ni sa veikacivi saka na Kalou ena vukudra saka na turaga mai Naisogolaca ena nodra veivuku ni veiqaravi ena veivanua kece e veisemati saka kina ena veivanua tani ena loma ni Pasifika ka vakasacala kina na veiyasai vuravura. Sa ka levu na vakavinavinaka ni dou yaco saka tiko mai. Dou mai vakaraitaka saka tiko kina na nomudou wainimata ena vuku ni veikacivi ni Kalou. Ia sa vakadeitaki kina vei na noda bula vakayalo ni sa dua ga na bula sa kaciva na Kalou me vakadeitaki kina me ni cava na bula i ke, meda na lai veitatavaki kina Tamada vakalomalagi na vanua sa vakarautaka tu me noda. Vinaka saka vakalevu na vakanananu savasava. Vinaka vakalevu na kena yalo sa savasava. Vinaka vakalevu na kena veiwekani, veitacini dou basika tiko mai ena yalo sa savasava. Sa ka levu na vakavinavinaka. Sa qara i lomalagi vua na Kalou bula me sobu saka tiko mai na kena veivakalougatataki. Kalougata saka tiko na vuku ni veitavi ni veiqaravi. Kalougata saka tiko na nomuni dui matavuvale. Ra kalougata saka tiko na gone. Ra kalougata saka tiko na wekamuni na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. Era sa dabe saka tiko na turaga na Roko Tui Bau. Era sa dabe na kena yavusa na lewe ni mataqali kei na kena veimasi ni vanua, ni vanua saka o Tailevu. Noda vata saka tiko na lagilagi ni Kalou, tubu saka tiko na lotu meda bula. Mana. Ei, dina. Ei, do, am do. Va, a. Va, am do. Do. Vinaka saka. Vinaka saka. Taba saka mada. Na yaqona saka na iyau, na magiti, na kena icoilevu, aliu, aliu, aliu. Amudo, do, amudo, do. Vinaka saka, vinaka. Taba saka na nodatou turaga. Wa! Oi, oi, oi. Wa! Oi, oi, oi. Vakaturaga saka tiko ki na katuba ni veimataki, ni veimatanitu e vuravura. Neimami vanua mai Nauviti. Na itikotiko vakaturaga ni matanitu levu mai Nauru. Tiko sobu na kena iliuliu vakamatanitu, turaga na Peresitedi. Wa! Oi, oi, oi. Na itikotiko vakaturaga i Natusara. Na ivukevuke ni minisita ni veiwekani, ni veimaliwai, ni matanitu o Viti kei vuravura. O na turaga na Tui Daunibokolo. Vakaturaga saka tiko ena veiyasai vuravura. Na Pasifika, na vuravura levu. Ni soqoni ena delana ena iqasiqasi. Mai vakaraitaki saka e dua na kamunaga lailai, dua na kena isevusevu. Talai saka tiko mai valelevu i Kubuna. Nodra itikotiko na gone turaga bale, na Vunivalu na Tui Kaba. Tiko sobu na wekadra, taukei ni icabocabo. O na turaga na Roko Tui Bau. Yakavi talei, yakavi vinaka. Ni vakajinajinataka na delana cere qo ena iqasiqasi na veiwekani ni neimami vuvale mai Kubuna. Gone turaga na taukei na iSogolaca. Na yaga ni nodra musuka ka livia na nodra bula ena vukudra na wekadra. Kamunaga saka qo na kena isevusevu, na ivono, na ivakavinavinaka. Yalo vinaka, na yalo vakaturaga. Sa cabeti saka kina na itikotiko vakaturaga qo me mai vakaraitaki na wai ni matadra, na noda vuvale ena Pasifika kei vuravura. Sega ni da na dakuya tiko ga qo na siga ni mate, ena siga ni tucake tale. Na ivunau levu, nona mai lia tamata na Kalou vakataki koya. Me musuka na nona bula, livia na nona bula. Me bobula ni tamata, me voli ira na kai vuravura me ra lesu vua na Kalou. Sa vaka kina na gone turaga na taukei ni Sogolaca. Servant of the people. One common goal, one common destiny for the Pacific and the world. We thank you for coming in this afternoon. The Vanua of Kubuna and the Sifil family deeply appreciate your presence. Vinaka vakalevu na vosa ni qai mai. Vinaka vakalevu na iyau. Vinaka vakalevu na magiti. Vinaka vakalevu na kamunaga kei na kena isevusevu. Keimami sa vakavinavinaka. Era vakavinavinaka na itikotiko vakaturaga. Vakavinavinaka na itikotiko vakaturaga i Kubuna, na kena vuvale taucoko. A neimami masu ni na qaqa tiko na cakacaka ni veimataki. Sa rewa kina na gauna vou. Sega wale ga ni gauna vou kei Viti. Sa gauna vou ni Pasifika. Sa gauna vou ni vuravura. Kena tamata meu laveta na kena kamunaga. Ena delana tabu qo, meu tukuna vei kemuni ni kaukauwa ni qaqa. Me tadola na gauna. Sa mai qai e dua na kena isuai. Sa kauta vua na itovo ni veiqaravi, sa sega ni yaga vua me qaravi. Ia me dau qara, dau veiqaravi. Sa vakavinavinaka ni na vakavulici keda da siro me na dau veiqaravi. Tataunaki ni tikotiko vakaturaga mai Kubuna. Ai tataunaki ni tikotiko vakaturaga kei Viti. Gone turaga bale na Peresitedi. Gone turaga na Prime Minister, nona bose yaco. Na itikotiko vakavanua kei Viti. Sa maroroi ena ligamuni na veimataki. Balavu na itukutuku ni vono ni kamunaga kei na kena isevusevu. Rai donu saka tiko na itikotiko vakaturaga kece au suvu vakacacavu kina. Kei na ivure levu a Soso Ratu. Io, vura saka. Io. Mana. Ei, dina. Naka, naka. Sere saka tiko mada ga na wa ni kamunaga. Ligadra saka na mata ni veimataki, na matanitu saka o Nauru. Vukudra saka na gone turaga na Peresitedi ni vanua vakaturaga o Nauru. Ena vukudra na mataveitacini vakaveimataki era sa dabe saka tiko na siga edaidai. Ena vukudra saka tale ga na marama na ivukevuke ni minisita, ministry ni matanitu, ni veimatanitu tani. Ena vanua saka Ena tu sara na nodra itikotiko saka na Ramalo na Tui ni Dau ni Bokola. Kei na kena mataivalu sa basika saka tiko mai ena yakavi ni siga edaidai. Au sa mai vakaraitaka saka tiko na kamunaga mo dou mai vatalia saka tiko kina na ilakolako basika saka tiko mai na siga nikua. Na kamunaga sa cabe vakaturaga saka tiko mai Valelevu i Kubuna. Nodra itikotiko na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. A sega saka ni namaka na ilakolako basika saka tiko mai na siga nikua. Me mai vakatalai lesu na vatu ni vanua ka maroroi ni nodaru vanua vakaturaga o Kubuna. Baleta o Kubuna ni a bera ni qai dabe na matanitu. O Kubuna ni a bera ni qai dabe na lawa. A sa katuba tiko ni veimataki ni veimatanitu kece na loma ni noda vanua lomani o Viti. Ni ra dau yaco mai na vulagi ena veigauna kece sa sivi, ka ra vakayayamo voli ena vanua me ra vakataukeitaki kina. Era dau basika yani na yanuyanu turaga me ra lai vakataukeitaki ni tu kina kena matanikatuba. Ka kilai vakamatata saka tiko ena itukutuku ni veigauna ni noda vanua ka vaka kina veimatanitu era sa dabe saka tiko e matamuni na siga nikua. Ia ni cabe saka tiko mai na ilakolako na siga nikua, e lako saka tiko ga mai ni mai qarava na itavi e dodonu saka ga me qarava. Ena beta saka na vanua o Kubuna na itavi sa qarava oti na veigauna sa sivi me yacova tiko mai na siga edaidai. Ia sa dina saka tiko ga na vosa ni Kalou, ni turaga sa mai vua na Kalou. Ni vaka saka tiko qo na irairai ni veivakaturagataki. Ni vaka saka tiko qo na irairai ni veivakamenemenei. Sa ra yalo vakacegu saka tiko na wekamuni na mata ni veimatanitu vakaveimataki ni veimatanitu na wase vuravura. Me ra kila ni ra tiko saka e Viti, era tiko saka tiko vakaitaukei. Era maroroi saka tiko ka ra dei saka tiko ni dei saka tiko vakavinaka na itikotiko vakaturaga i Kubuna. A ka levu saka tiko kina na rokova. Sa ka levu saka tiko na doka. Su kena tamata meu salaveta i lagi nomudrau kamunaga na gone turaga. Me yalololoma na Kalou bula. Me vosa vakalougatataka. Kalougata saka tiko na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. Qaqa saka tiko na gauna ni nona veiqaravi. Maroroi saka tiko kina na vanua. Maroroi saka tiko kina o Viti. Ra qaqa saka tiko na gone turaga na Roko Tui Bau. Qaqa saka tiko na vuvale vakaturaga saka e Naisogolaca. Tubu saka tale tiko so na kawa bula ni tamata me ra imaroroi ni vanua ka ra ivota bula ni mate ena veisiga sa tu e matada. Kalougata saka tiko na nodra itikotiko na gone turaga na peresitedi na wekamuni. Na gone turaga bale na Tui Cakau, na iSokula, na vanua vakaturaga o Cakaudrove. Me ra kalougata saka na wekamuni na mata ni veimataki e veivuravura era sa dabe saka tiko na siga edaidai. Noda vata saka tiko na loloma levu ni Kalou. Se yawa saka tiko na mate na keda tau maliwa. Qai dua vata saka tiko mada ga na keda iwau. Mana. Ei, dina, ei, dua, dua, dua. Wa, a. Wa, am, do, do, do. Naka sa, na. Your Excellency, the President of Nauru, the Honourable Assistant Minister for Foreign Affairs, the Dean of the Diplomatic Corps, Your Excellencies, ladies and gentlemen. This afternoon, on behalf of the High Chiefs of the Vunivalu, the Confederacy of Kubuna, and its traditional alliances, on behalf of Adi Koila and the children of Naisogolaca, we would like to take this opportunity to express our gratitude for your sincerity, your generosity, in not only taking your time, but, pardon me, the Director General of the Pacific Forum, Honourable Baron Waqa. We would like to take this time to thank you once again for your acknowledgement of a service of a statesman, of a soldier, of one of ours. It is not every day that we are allowed to express our feelings, our sadness in the English language. Our chiefs have made an exception this morning understanding that the diplomatic corps was coming this morning to the State House. And if there's something that you have seen that is not befitting of the diplomatic corps, if there's things you may have heard that is not befitting of the chiefs of Kubuna and their traditional alliances, please accept our humble apologies. It is our prayer that you will take our well wishes to all your governments and all your people, and please pass on our gratitude for being one with us during this time for the passing of His Excellency, the former President of the Republic of Fiji. Again, ladies and gentlemen, the President of Nauru, Assistant Minister for Foreign Affairs, the Dean of the Diplomatic Corps, the Director General of the Forum Secretariat, on behalf of the High Chiefs of Kubuna, the Turaga na Vunivalu, the traditional alliances that are present, we express our gratitude. Vinaka sara vakalevu. Vakabale sa tiko na itukutuku, na itukutuku vakaturaga. Itukutuku sa savu saka tiko mai na loma ni tikotiko saka vakaturaga i Kubuna. Rai tiko tiko na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Tukutuku ni veivakadeitaki, tukutuku ni veivakamenemenei. Tukutuku sara mai rogoca saka tiko, rogorogo saka tiko kina na mata ni veimatanitu era sa dabe saka tiko na siga edaidai. Au bauta ni sa na qai vakasukai saka tale tiko ga na veiulu ni veiliutaki era dui cavu saka tu mai kina. Na itukutuku vakaturaga era sa mai rogorogo saka tiko kina na siga nikua. Sa vakalevu na veivakadeitaki, na veisaka i lagi na nomudrau itukutuku, vakalougatataka saka na Kalou bula. Ra vakavinaka saka tiko na vo ni ogaoga sa tiko saka tiko e matada. Soli saka tiko na kena draki vinaka ni vakasuka qele nodatou yanuyanu vakaturaga. Noda vata saka tiko na loloma levu ni Turaga. Mana. Ei, dina. A tiko saka na tikotiko saka vakaturaga. Ko na drai tikotiko saka na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Dabe saka tiko na gone turaga na Tui Bau. A dabe saka tiko na mataivalu na siga nikua. Mai vakabobo saka tiko na vuku saka tiko na mata ni veimataki era sa dabe saka tiko na siga edaidai. Au kerea saka tiko na nomudrau na soli na gone turaga. Ko dua saka mada ga na nodra yatuvosa na turaga na mata ni matanitu mai Nauru. Vakadewataka saka tiko kina na nodra vakanananu na veitacini vakamata ni veimataki era sa dabe saka tiko na siga. Sa kerea saka tiko kina na nodrau lomasoli na turaga. Sa donu, sa donu. Na dini ni veitacini vakaveimataki e Viti ena siga levu saka ni siga nikua. Sa vinaka vakalevu. On behalf of the President of Nauru and on behalf of the Dean of the Diplomatic Corps and on behalf of the Diplomatic Corps and the international regional organizations, let me, on behalf of everyone that is here, thank you for accepting us to be part of this very important occasion. We are honored to be part of this occasion, and we know that it is a sad time, and for all of us, we all know and respect Ratu Epeli Nailatikau, and he's not only a leader but a friend of all the Pacific Island countries and the International Diplomatic Corps. So with those short words, we thank you very much for allowing us to be here to present our regorego to the family and to you. Thank you very much. Wa, oi, oi, oi. Wa, oi, oi, oi. Sa vakaturaga saka tiko ena dela ni yavu vakaturaga. Noqu valelevu saka i Kubuna. Saka na gone turaga bale na Tui Kaba na Vunivalu. Oi, oi, oi. Loma saka ni tikotiko vakaturaga i Nacobocobo. Ni tiko saka na gone turaga na Roko Tui Bau. A masi ni vanua e sauvaki kina na nomuni tikotiko vakaturaga era tiko e tikimuni. Ena gauna bibi e lako curumi ena nodatou itikotiko. Sa mai tabalesi dua na vesi ni nodatou itikotiko vakaturaga. Sa tekiduru saka tiko ena vuku ni matanitu cokovata, ena vuku ni peresitedi ni itikotiko vakaturaga mai Nauru, ena vuku saka tale ga ni tabacakacaka e veiqaravi ena vuku ni veika ni vanua tani. Sa dabe na marama minisita veivuke na itikotiko vakaturaga mai Natusara. Ramalo na Tui Daunibukola. Kena ivakalesilesi ni sa raica sa ra lolou, sa ra sinai. Era vakila ni sa ra mai yali e dua e sa ra lividra. Ia au sa tekiduru ena vukudra na batina ni yalewa, sa mai tataunaka saka tale ga ni lakolako me sa va na davulesu. Tataunaki saka tiko na nodatou itikotiko vakaturaga ni lako siviti na siga ni tucake tale. Mai dromu na nona siga o Jisu, vakacabera kina dua na inuinui vou na bula tarava. Ka sa vakanuinui ni na dei ena loma ni tikotiko vakaturaga i Kubuna mai dromu e dua na matanisiga me na cadra na matanisiga vou. A cadra na veiwekani vakaturaga, a cadra vata na kena veilomani, a cadra vata na kena veiwekani kei na noda veiraiyaki era kauwaitaki tiko na lewe ni vanua era tiko e raviti keda. Lailai na kamunaga, cecere na nomuni tikotiko vakaturaga. Ni ciqoma saka na kamunaga ni vakalougatataka me ra suka ena galala. Kalougata saka tiko na vo ni veiqaravi sa tu e matada, sa vakanuinui vinaka na vo ni matanitu ni na qaravi vakavinaka na itavi sa qo na nodra mai maroroi na iTaukei ni Sogolaca. Sa balavu na itukutuku ni kamunaga. Ai tatau saka tiko, au sa vakacabera saka tiko na kemuni serau kei na kena lotu, na kemuni muri vakaturaga, a sosora tu. Ni ciqoma turaga Tui Vugalei. Au saka. Io. Ciqoma saka tiko na nomudou kamunaga ena vukudra na gone turaga bale na Vunivalu Tui Kaba. Ciqomi ena vakarokoroko kei na veidokai. Na itovo ni veivakaturagataki kei na veikauwaitaki. Kamunaga ni loloma. Kalougata saka tiko. Kalougata tiko na nomudou veiqaravi. Kalougata tiko na itikotiko vakaturaga mai Kubuna. Kalougata tiko na turaga na peresitedi ni noda vanua. Taqani saka tiko vakaimagimagi. Qai kila lawa ga na kena matasawa. Mana. Ei, sega. Sa mai kacivi na kamunaga ni cava e dua na itavi ena dua na kena yakavi me vaka edaidai. Kamunaga na itatau, na mai tatau na veimataki me lesu ena yakavi qo. Dabe saka tiko na gone turaga na Tui Nauru ena kena vuvale veiwekani edaidai. Dabe saka tiko na gone marama na ivukevuke ni minisita. Era sa ciqoma na itikotiko e Kubuna na kamunaga na itatau. Era sa ciqoma vata na kena itukutuku me maroroya noda tiko ka maroroya na kena siga veitaravi. Au sa laveta e lomalagi vua na Kalou levu o Jiova. Koya e nona tiko na soqo oqo. Me sobu na nona veivakalougatataki. Me tiki ni kalougata me qaqa na ilakolako edaidai. Qaqa na itikotiko mai Kubuna. A gole tiko ena vakacegu na gone turaga mai Naisogolaca. Tou qaqa tiko na veitinani. Lomani keda vata na Kalou. Cecere na kena itikotiko sa tubu na lotu mana. Ei, dina. Ei, do, am, do. Wa, a. Wa, am, do, do. A vinaka sara. Wa! vakaturaga saka tiko ena dela ni vanua turaga, na Peresitedi ni vanua Nauru, na iliuliu ni veimataki, veimatanitu veimataki na noda vanua. Na tikotiko vakaturaga saka tale ga mai na tusara, na kena itaukei, na ivukevuke ni minisita ni veivanua tani ena noda vanua. Veidela ni yavu turaga, veidela ni vutabu. Sa mai dua vata saka tiko ena yakavi tale edai. Rairai vinaka na kemuni rairai, nomuni yaco saka mai. Mai qaravi rawa na cakacaka bibi nomuni vakaraitaka na yalomuni vakaturaga, vakamarama. Sa mai qarava saka tale ga na itatau vakaturaga. Sa mai tekiduru kei na tamata meu vakaliga saka tale ga na kamunaga na ivakatale vakaturaga. Kamunaga saka mai Kubuna, nodra kamunaga na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. Tiko saka na wekadra na gone turaga na Roko Tui Bau. Keimami vakavinavinaka vakalevu na itovo, na ivakarau vakaturaga keimami sarava saka tiko na yakavi edai. Vinaka saka vakalevu na veika cecere keimami sarava, sa vakavinavinakataki vakalevu na itovo, na ivakarau. Lailai saka na kamunaga, na ivakatale. Au nuitaki ni na ciqomi. Vosa vakalougatataki tiko. Tataunaki saka tiko na vanua Kubuna e matamuni edai kei na veisiga ni mataka. Balabalavu na itukutuku ni kamunaga, na ivakatale vakaturaga. Sa vakacabera saka tale na vanua vakaturaga, sa vakacacabo tiko kina na kena imuri vakaturaga. Sosoraki atu! Mana. Ei, dina. A sira saka tale tiko na wa ni kamunaga. Ligadra saka na gone turaga na mata ni matanitu saka o Nauru. Ra veiliutaki saka tiko ena mataveitacini vakaveimataki ena veimatanitu ena wasa Pasifika kei vuravura, era sa dabe saka tiko na siga edaidai. Na vukudra saka tale ga na gone marama, na vukevuke ni minisita ni tabana ni veimatanitu era dabe saka tiko na siga nikua. Na tu sara, dra itikotiko sa na gone turaga na Ramalo na Tunidau ni Bokola. Kamunaga sa cabe saka tiko mai Kubuna. Nodra itikotiko na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Sa dabe saka tiko na kena masi bale ni vanua. Dou sa dabe saka na kena mataivalu ena siga edaidai. Mai caka saka tiko na itatau ni rokovi ka dokai saka tiko na itikotiko vakaturaga. Dou sa mai lavetaka saka tale tiko dua na vatu, na vatu ni vanua. E vatokai saka tiko mai Vakatale Vakaturaga. Sa ka levu tiko na rokova, sa ka levu na vakavinavinaka. Nanuma saka tiko dua na qaqa ni vosa era cavuta na gone turaga. Gone turaga bale na Tui Cakau era sa liu saka na kovana vakacegu ni noda vanua. Na gauna tiko e vavala saka tiko kei Viti, era qai cavuta dua na mala ni vosa. Kevaka saka me dei o Viti, me dei mada i liu o Kubuna. Siga saka edaidai sa rairai ni sa dei saka tiko. Sa matata vakasigalevu na kemudou irairai. Ni sa dei vakavinaka na itikotiko vakaturaga. Ni sa maroroi saka tiko na kena isulu. Maroroi saka tiko na kena itovo kei na kena ivalavala. Era sa mai liu saka na gone turaga na iTaukei na iSogolaca. Nanuma saka tiko na nodra veitataunaki, e tataunaki saka kina na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. Era sa liu saka yani. Ni qarava vakavinaka na nomuni itavi. Ni sa cava na nomuni itavi. Ni sa gole yani, ni sotavi Radini Daveta. E vaka qai taro mai, sa vakacava tiko ira na nodaru tamata? E tukuna vua, era sa toka vinaka toka. Rau na lai sota saka tiko na gone turaga na iTaukei na iSogolaca. E na gone turaga Vunivalu na Tui Kaba era sa bale saka yani. Au vakabauta ni na rai saka tiko mai na irairai ni cabe saka tiko mai na siga nikua. Sa rawa ni ta yalo vakacegu. Ni rawa ni rau sa na lai cavuta vua na Turaga na Kalou levu sa tu saka mai lomalagi na Tamada. Kevaka e mani tarogi vei rau na taro, ke sa vakacava tiko ira na nodatou tamata? Au vakabauta ni rau sa na lai cavuta vata, era sa tiko vinaka tiko. Vinaka saka vakalevu na veivakaturagataki. Vinaka vakalevu na veivakamenemenei. Sa o kena tamata meu laveta i lomalagi na nomudrau kamunaga. Yalololoma na Kalou bula. Vosa vakalougatataka. Dei vakavinaka saka tiko na itikotiko vakaturaga. Dei saka tiko na kena veivakaturagataki. Dei saka tiko na keda lotu. Noda vata saka tiko na nona loloma levu na Turaga. Sewa saka tiko na mate ena kedatou maliwa. Cecebue vinaka saka tiko na drotini ni veivakaturagataki na lomadratou itikotiko vakaturaga. Mana. Ei, dina. Ei, do, wa, dua, dua. Wa, a. Wa, amudo, do, do. Naka saka. Naka. Vinaka vakalevu saka kemudou na kiriga, kemudou na cauravou, na ko dou kauta mai na iyau. Dou qai lave tale, dou kemudou na turaga, dou vakatikitiki ga mai, vakadre dou tu cake ga mai, dou veivuke tale ga mai na lai vata na iyau. There is a steady flow of delegations that are paying their respects, reflecting the breadth of Ratu Epeli's influence, as we have seen various delegations from around the world, also including Nauru's President David Deng, has spoken, offering his condolences, messages of respect, and also his love and appreciation for a statesman of such high stature. Ia da raica tiko ena nodra sega ni cegu na turaga kei na marama ena nodra cabe tiko yani ki valelevu, nodra itikotiko na turaga na peresitedi ni noda matanitu, ra laki vakaraitaka tiko na nodra lolosi ena vuku ni nodra sa mai bale na turaga na iTaukei na iSogolaca. Eda raica na nodra cabe tiko yani o ira na vakailesilesi mai na, o ira na diplomatic corps, ka vaka kina o ratou na PIFS kei na crop agencies. E vakaraitaka tu na rabailevu ni nodra veiqaravi na turaga na iTaukei na iSogolaca. Sega wale ga ni noda vanua, robota na veiyanuyanu ena Pasifika, bau kina na veiyasai vuravura. Vakadinadinataki ena nodra cabe yani, laki vakaraitaka tiko na nodra lolosi kei na vosa ni veivakacaucautaki eda rogoca ena vosa ni tubetube, na kena vatonaki, na kena vonoti na ilakolako tiko ena siga nikua. E rogoci tiko ga kina na vosa ni veivakacaucautaki ena rabailevu ni nodra veiqaravi na turaga eda lolositaka tiko na nodra sa mai kacivi ena gauna oqo. जैसे कि आप देख रहे हैं, देश के कूटनीतिज्ञों, Pacific Islands Forum और Council of Regional Organization of the Pacific के प्रतिनिधि अपना reguregu पेश कर रहे हैं। ये एक समारोह से कहीं ज़्यादा महत्व रखता है। यह पहचान, सम्मान और शोक को बांटने का तरीका है। इस दौरान श्रद्धांजलि के जो शब्द कहे जा रहे हैं, वो स्वर्गीय रातू इपेली नलतिकाओ के सम्मान में होता है, जो कि एक उच्च सामंत, एक राष्ट्रीय नेता और एक आम जनता के चहेते थे। फीजी और विदेश में लोग रातू इपेली के निधन पर गहरा शोक व्यक्त कर रहे हैं। उनका निधन 26 मार्च को 84 यानी 84 साल की उम्र में शांतिपूर्वक हुआ। We thank our viewers from Fiji and around the Pacific and, of course, around the world in honoring a man whose legacy will never be forgotten, with the various delegations who have come in throughout the day to offer their condolences, respects, and also messages of well wishes to those that not only looked up to him as a honorary statesman and also serviceman, but to a man who touched people's hearts and was known affectionately as the people's president. The ceremonies will continue on with various delegations later on who will be coming on. But in the meantime, we thank you for your viewership.